Вечар, шаноўныя сябры. Добры вечар, шаноўнае спадарства. Вітаем усіх у Цвятлітаўскай зале, каго канец света і дождж не злякалі. Хто лёгкай, бадзёрай паходкай прыйшоў на калядную сходку. Не паспелі за лета бакі адлежаць, як дракон пахудзеў канчаткова. Новы год будзем зноў сустракаць. Спадзяванне нас цешыць і вера, што не будзе паспешнай змяя. УЗВш і упэўнена пойдзе наперад УЗВшная наша сям'я. Добры вечар, дарагія сябры. Добры вечар. Рады вітаць вас у гэтай зале. Хай збудуцца жаданні, планы, расквіціцца ва ўсмешцы твар. І гэты год доўгачаканы мы будзем піць, як той нектар, каб толькі мір, пагода ў хаце, а міма злосныя вятры. Дык з Новым годам, з новым шчасцем віншуем вас, мае сябры. Дарагія сябры, мы сапраўды пражылі з вамі цудоўны, напоўнены самымі рознымі падзеямі год. Я хачу нагадаць самыя важныя падзеі, якія мы разам перажывалі на працягу 2012 года. Ну, может быть, начнем с того, что у нас адбыўся паспяховы, цікавы выпуск папярэдняга акадэмічнага года. У красавіку мы выпусцілі у свет, можно сказать, 70 человек, а ў верасні нас стало уже в 2 раза больше, 140 человек в этом годе удзельнічалі в нашей программе. Somebody's knocking at your door. Somebody's knocking at your door. Oh, sinner, why don't you answer? Somebody's knocking at your door. Knocks like Jesus. Somebody's knocking at your door. Knocks like Jesus. Somebody's knocking at your door. Oh, sinner, why don't you answer? Somebody's knocking at your door. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, oh, where the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing and sleigh song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. O Tannenbaum, o Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. Wie oft hat mir zur Weihnachtszeit ein Mann von dir mich hoch erfreut. O Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. Фортуна сонно тащита, всякое ненужное барахлито. До того ж я привез подарунки. Prima вручити італьяно жиронакопленка макаронна сеньора Марія Станіславич. Для старшыні рады універсітэту Залатога века Марыі у мяне сапраўдныя італьянскія макароны. До італьяна макаронна поважанта соусанта, пульсом натащита. Да макаронаў патрэбен соус, ён яго таксама прывёз. Ванята за милю от італьяна мафіозі структуру бачка Чиполлино. Для папы спецыяльна ад італьянскай мафіі рэчатую цыбулю. Куры абжаранто эліта УЗВ. Усё гэта пачастункі для актыву УЗВ. Ще Христос родить і на свят приходить, тем на нос ясності промінь. Гледачы, сябры, а я звярнуся так да вас. Акадэмікі. Так заўсёды было, калі вучыліся ў сярэднявеччы, акадэмікі. І вось таму я павінен выканаць сёння вялікае і важнае даручэнне. Прывітанне і віншаванне вам ад Барыса Уладзіміравіча Кіта. Ён просіць сябе лічыць грамадскім сябрам нашага універсітэта. Сёння пазваніў мне вучань Барыса Кіта, выдатны беларускі кампазітар, хармейстар Іосіф Фаміч Сушко. Ён таксама з здзіўленнем пачуў па інтэрнэце, што ёсць такі універсітэт, пазайздросціў, што на Маладзечаншчыне, там бліжэй да нашай агульнай радзімы, няма такога універсітэта. І яны таксама вельмі жадалі б сустрэцца з намі, звязацца, наладзіць розныя стасункі, так, каб быць з намі разам. Писаки мои, ой, куди ж ви, ой, куди? Шлях зараз іди, за вогня піду, веселіся, душа, хоч на. Шановная громада, Вось у нас тут, поглядите, я ішоў з далёкай Лапландыі, праз марозы, віхуры, праз прыгожыя лясы, праз Фінскі заліў. І лёд не праламаўся. І лёд не праламаўся. Праз Эстонію, Латвію, Літву. І папаў, куды я папаў? У Беларусь! Святы Мікалай, віншую вас. Я, вы бачыце, трошкі ўжо быў чырвоны, стаў, пасінеў трошкі, Ад марозу, прыйшоў. Але ў вас у Беларусі, прабачце, я ўжо мінус 5 перайшоў у плюс 5. Хацелася б мне вам пажадаць найперш за ўсё здароўя, здароўя і толькі аднаго здароўя. Калі гэта будзеце мець, то будзеце жыць і весяліцца, і працаваць, і ні адзін чорт вас не забярэ. Жадаю вам, каб вы заўсёды былі такія прыгожыя, вясёлыя, знаходзілі адзін да другога дарогу. За маладымі ўперад і толькі ўперад! Жила-была ялиночка, у хвойничку росла, зимой летку стройная, зеленая была. Зимой летом стройная, зеленая была. Как дрожат на ней игрушки, огоньки верхом зажглись, как по лестнице, по полке огоньки взбегают ввысь. Ну, хто яшчэ адважны рыцар? Хоць я бачу тут большего рыцаря чую. Мамочка, голубка, просит сын так мило, может, ты на речку погулять пустила? Я не буду долго, зараз же вернуся, трошечки на речце в санках повожуся. Ад Яўгена Канстанцінавіча Петрашэвіча прывітанне для ўсёй шаноўнай грамады. Называецца песня «Бэтлеемская зорка». Трэба спявалі ўсе разам. Слова «каляда» ведаеце? Будзе спяваць «Каляда, каляда». да Адамова 13. Вифлеемская зорка засвятила ярко. Коляда, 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 ярко засвятила, свету звеселила. Коляда, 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 сегодня Божа Матка родила дитятка. Коляда, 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 коляда. Сейчас я брошу. Потому что не подойдешь. Журы судзіць строга, але па праўдзе. Dzień dobry dzień, pani gospodyni. Коляда, коляда, ты колядочка. Коляда, коляда, ты колядочка. А и слава тому, кто укрепил нам. Коляда, коляда, ты колядочка. Коляда, коляда, ты колядочка. А наша козонька голодненькая ходит, коли ей не почуете, так яна тут и помре с голоду. А чаго ж яна хоча, гэта каза? Булак круглых падарыце, ці кавалак кузбяка, ці цукерак паўмяха. Каб усяго было ў дастатку, даставайце шакаладку. Гаспадынька, не скупіся, з намі хутка падзяліся. Хутчэй дарыце, нас не марыце. Мы бачылі такіх выдатных артыстаў. Сапраўдны прафесар. Я думаю, што калі мы яго ўзнагародзім, цэлых 100 тысяч. А я ще. А конфет вам, а конфет! Великая премия. Калі проголосовать, И шампанское! И микрофон, деньги, деньги. Галоўнаму, который скарбніку 100 тысяч беларускіх рублёў. Тры нулі нарисуеце сам. Что, 3 года будем учиться это просто. Дякую господару и господинце. Ай, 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 Дякую господару и господинце за щедрые почастунки. Але ўжо прыйшоў час нам несці шчасце і радасць у іншыя хаты. Хай нашай гаспадынцы Бог шчасце дае. Будзь, Божа, гэтай злосці. Каб не ведалі вы злосці. Каб жылі ў весялосці. Усім! Ад краю і да краю! Шчасця і дабра жадаем! Пайшла каляда, калядуючы. А цяпер зробім агульны здымак з калядоўшчыкамі. Чем вам запомнился этот год? Объявляется конкурс на найпрыгажэйшую. Вступление в университет Золотого века. Для меня это главное достижение. А чего ждете в 2013-м? Продолжение учебы в Золотом веке. Есть очень хорошее для меня примета. Я ушла на пенсию. Мне он очень дорог. Я очень ждала этого момента. А чего ждете 2013-го? 2013-го жду стабильности и внучку жду. Ура! Тем, что я прочитал две лекции в университете Золотого века, тем, что я стал слушателем одного из факультетов Золотого века, и тем, что я участвую во встрече коляд Нового года вместе с университетом Золотого века. А чего ждете от 2013-го? Во-первых, надо было бы как-нибудь закончить этот университет и выбрать факультет для продолжения учебы.